Yang paling bagus, yang bagus. Kami kak nak nyari HP yang bagus, yang mahal. Walaupun kami kak di dusun, kami kak keren gale, mahal-mahal gale, baju mahal gale, celana mahal gale. Kalau pacak HP nak mahal pule kami kak. Yang ngetop ni, yang ngetop. Yang mana? Yang mana? N63, baru sekarang. Apa? N63. N63. N63, ya. Oh, bukan. Aduh, ada pocok M3, M3 squad, mana ada? M3 setengah. Lah, yang mana? Oh, pun boleh. Yang lengkap, kami dah kan nanti tinggal. Nah, ini nah. Nah, ini. Oh, HP bunyi-bunyi kak? Eh, HP kak? Hai dah. Wih, kak, coba kak, salah. Harganya ini, Pak. Berapa? 2.850.000, Pak. 5 juta lagi beli, kan? Pokoknya ini bagus. Warnanya ini, Pak, ya, warna biru, ya. Oh, nak milih warna merah, bener, eh? Oh, ada, Pak, ada. Kamu yang bagus. Warna apa? Warna apa? Nah. Tadi buka, Pak. Jadi, Pak, ya. Au. Au, boleh, boleh, boleh. Mek contoh lu, ada yang contoh-contoh dulu. Oh. Nah. Ada kelepek. Langsung dapat bungkus. Ada kelepek. Oh, langsung dapat, Pak. Langsung. Kalau harga mahal, langsung dapat, Pak. Ya, ya, ya. Ada kelepek. Kelepek. Jadi apa dia ini kelepeknya ni? BlackBerry. BlackBerry. Siapa cak BlackBerry itu nah dia. Apa ya BlackBerry? Bisa. Lagi ngetop. Lagi ngetop. Apa ini yang ada HP pacak ngeli gambar uang tu apa itu? Apa? Itu yang ada 3G, 3G, Pak. 3G apa? Ah, 3G. 3G, Pak. Oh. 3G. Yang salah. Jadi yang kak minta sikok HP apa namanya? Yang lain. 63. Kami ni anak kami nak beli gale. Beli gale. Kalau pacak minta duit lagi yang harga lagi-lagi cak tengah 2 juta. Nah, ada. Ada. Oh, Pak. Nah, anak si lewat. Nah, oh. Ini, Pak. Nah, ya. Oh. Pokoknya bungkus kelai kak due yang mana yang bagus ya. Ade. Nah, mana-mana yang bagus tu. Mana bagus? Mana kali? Duit kali. Oh. Sementara. Kami duit cash ade. Kredit ade. Kalau balik dusun ade kali. Bentar, Pak, ya, sabar, Pak, ya, kita buat nota dulu, ya. Oh, ya. 2.500.000. 2.500.000, sama yang tadi tengah due, tengah due. 7.500.000. Kalau beli pempek, cuke dak cuke? Due. Nah, pakai kena dulu. Nah, kartu tadi banyak lah. Pacak sikak pakai kartu kredit? Pacak. Pacak, Pak. Dusun kami ade kartu kredit. Ah, sudah, ade beli ade. Oh. Jok lah. Nah, mungkin lagi saya. Nah, gesek lah. Oh. Nah, itu dalam itu miliaran duit. Miliaran kali ya tadi, yang macam-macam ah. Nah, ay, mantap. Kita dah, oh, sewa HP. Telepon apa tu di rumah? Jangan tak fokus lagi ni. Oh, bukan dusun, teman saya. Awas. Ah, deh, ngesek. Dem. Oh. Oh, ini nota. Payo, payo, payo. Ah, sudah. Langsung balik kami. Ayo, kau nak balik dulu, balik. Ayo, Mak, makasih. Ayo. Kau nak beli ke gelang emas pule. Nah, kami nak toko emas. Toko emas kami. Kami tak baru metik balam. Nah. Nakok balam, ame jual sawit dusun tu. Sudah ini kami cak 20 suku. 20 suku. Beli. Eh? Kami kan kaya namanya. Nah, ya. Kan ame HP baru, empai ade, wong lamo ade, dusun kami kan. Belum ado di kampung ikak. HP baru, yang baru aja. Biase be, cara tubuh kak baru nakok balam. Nyual getah, nyual kebun sawit, empai beli HP baru. Nah, dalam nikah HP kali. HP kali. Yang mereka suwe di dusun kak ni. Oh. Ya, baik, weh, kami nanya nak kembali apa ni? Maria lah nunggu dah HP kali dia. Oi, kami tak sekali lama. Maria! Maria, bangun deh, HP baru, Maria! Anakku Maria! Yo, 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 yo! Nah, pada Palembang ni HP. Untuk adik ngas kau. HP abang baru. Au, yang kita menyembah. Wah, bagus. HP aku. Baik, kita masuk dulu. Kaget dulu, Pak, masuk, eh, kau, Kak. Ah, dah. Kenapa kau Maria, kau bergaya kau? Au, kampung cantik. Oh, payah bak kak. Oi, kak sen gale lah tinggal masih 25 juta lagi. Mau Eh, ngomong lagi. Pokoknya ini Maria, ngapake lah. Ngap kemarin malu di sekolah. Iyo, Bang, nih aku di sekolah tengok kawan tu ber-HP galo. Rasonyo gatel, no, nak minjem. Wah, pokoknya ni kau PPP hari ini merdeka. Pakai HP juga. Kak, untuk HP ngah, kak, kak ngah, untuk ngah. Ah, kak model terbaru, dia pakai 3G. Ah, ini? Ah, 3G. Ini? Ah, 3G. Gigi, ape lagi lali tu? Ya. Pakai enggak kamera. Ikak Arti Bluetooth, kentut, tutut. Nah, ado gale. Ado gale. Ah, aku minta HP nah. Ikak make radio, baterai tige. Nah. Au. Ah, Bang. Ado enggak? Au, kagek. Bang, kagek dulu kawan aku yang pakai kamera lalu, Bang, yang cak ini, Bang. Nah, ini kok apa? Pinjam lah, tuh. Au, dia pakai. Au, au, dia pakai. Nah, coba tes dulu, tes dulu, tes, tes lah. Bak keringat kali kan, yo. Wow. Oh, Palembang tu, Maria. Oh, bagus ni. Palembang beso, Maria. Ado PS. Air mancur. Ado IP. Air mancur. Ngapo aku dak diajak tadi tu? Betul, betul, betul. Betul. Hei, kita marah, marah, marah. Betul. Oh, wow, lagak ni, Maria. Aneh. Au, ngapo? Au, lari. Mana? Tiga dia. Nah, tiga orang, tiga orang. Tiga orang. Cheese. Mana gambarnya? Kak mati ngabute ni, Kak. Mane? Au, kagek diem lu, Kak. Ikak ni kalu foto, ikak empai, empai bagus, empai cetak ge. Oh. Bah, tes, bah, pacak ni. Au. Dia pun wak be, wak di dusun. Au. Iyo, wak di dusun. Kita punya apa tadi? Kopi, kopi ya, nak? Iyo. Au. Bape nomor ge? Bape nomor ge? Yo tahu kita lah beli HP. Oh, bah, kagek nyimpen nomor wong tu di HP, jangan di kertas lagi. Au. Mana? Ini tiga ulang. Au. 722. 722. Au, lime. Nah. Siapa? Njuk tahu, Bang, kita HP bagus, Bang. Au, Be. Be, aku yang Be. Be, aku yang Be. Au, Be kuat tu. Halo. Be, kita ini tahu. Hah? Jawab, jawab di. Jawab, Be, aku yang. Yo, apa tu ngomong terus bae? Terus be ngomong. Be. Habis suara napas. Au, jangan, jangan itu dah. Ulang lagi, ulang lagi. Apa ni kalau Ulang lagi, Be. Ulang, ulang. Telepon ulang. Ulang lagi, biaso. Au, lime tiga ulang. Au. Lime tiga ulang. Tujuh tiga ulang, due, ya. Due. Lime. Nah, telepon. Halo, Pe. Pe. Jawab, jawab, Pe. Pe, apa tu ngomong dulu? Ini Cek Daus, sepupu. Pe, ikak koyong Daus, Pe. Nah. Nah. Pe, angkat. Tuh. Kata suara. Nih, kalu kayo lagi, kalu kayo lagi. Halo. Au. Halo. Jawab, Maria, mungkin. Kalu suara, Mek, memang, Mek. Nah, mak mana? Halo. Yang canggih. Coba, coba. Jawab. Coba kali, Maria. Halo. Ada suara, ada suara, lagi dulu. Halo. Deh, mai mak mana? Coba yang sikok kan? Suara. 5007772. Halo. Mana sana? Ini ni kan? Oh, halo. Jawab, kita ni. Ah, benar, bah. Mana ke Maria? Mana yang kakak sekolah ngerti? Oh, kamu kena sekolah, aku dak ngerti. Bah, ah, bah, aku ni nyingok bae, dak berani megang HP ku, dak tahu juga. Apa ni? Ah, mak mana? Kita balik ke konternya. Kak, nak mudik ke yang Palembang, Kak? Iyo, kita balik. Biar kakak tahu kan tu, Kak. Balik dulu, Kak. Kaya ya, cakap. Balik dulu. Tobo ke Palembang lagi, weh. Tobo ke Palembang, Nek. Mak mana? Tobo hari dia kak nak mudik ke Tobo. Balik. Udah, udah, udah. Tobo dia polisi. Bah, kalau be kita pergi, bah, kita keroyok nih situ, mudik. Au. HP. Aku melok, bah, melok, bah. Nikah lah tujuh kali. Getah, malam habis, Kak. Sawit habis, suwek kali. Dia mari yang kami lu bae, kau kak tinggal sekolah, kami sekolah. Kantong lah, kantong lah jat pule, kak masuk sih, Kak. Ah, lah, kali. Ongkos pule, kita tembak. Aku ganti baju dulu. Dia, Maria, dak usah lagi, Maria. Ganti baju. Gancang, ya, sudah lah, Maria. Ayo. Langsung bae. Oh, nah, sama. Gancang, Maria. Baik, kita dulu depan. Ayo. Besar kali, Kak. Au, mana uang, Kak? Au. Au. Jangan nanya, kau, Bu. Jangan jauh, dia nonton kali. HP kan bagus, Kak. Jangan kali, kalau banyak orang tak balik. Kau. Apa ini, Mak? Ah, ini kami, Kak. Apa lo ngebel dari dusun tadi? Itu suwe, itu rame-rame. Aku lah panggil kau yang suwe kopi. Bare. Nah, ini kan baru beli. Jadi ini kan masih garansi. Jadi kita garansi kok, itu kita ganti barang. Bapak jangan marah-marah dulu. Pulang foto-foto. Pulang ngebel, kata suare. Suwe, suare. orang.